Nama saya McLaren Roy. Saya dari College North Borneo University College. Jadi saya ambil bidang dalam pengurusan diploma pengurusan keselamatan. Jadi pada hari ini saya akan membentangkan yaitu tajuk dia Mahkamah Anak Negeri Tuaran. Oke, jadi tanpa membuang masa saya akan terus kepada pengenalan dia. Pengenalan yang pertama adalah latar belakang jabatan. Yang pertama, terletak berhampiran Padang Pekan Tuaran. Yang kedua adalah menempatkan 3 orang ketua daerah, 9 orang ketua anak negeri, 5 wakil ketua anak negeri, 231 orang ketua kampung dan ketua masyarakat Cina. Jadi sebelum ini Mahkamah Anak Negeri Tuaran, pejabat mereka adalah diurus setia Tuaran itu pada mulanya. Jadi sekarang oleh sebab ditubuhkan sudah Mahkamah Anak Negeri Tuaran, jadi dorang pindahlah. Oke, selain daripada itu, latar belakang penubuhan jabatan. Yang pertama adalah salah satu institusi kehakiman yang telah lama wujud di negeri Sabah. Maksudnya kehakiman ini memang lama sudahlah dia di Sabah sebenarnya. Selain daripada itu, dia ditubuhkan di bawah bagian 2 yang meliputi Section 3, Section 4 dan Section 5 Eman 1992. Jadi memang itu ditubuhkanlah. Jadi dia memang lama sudah dalam 30 tahun sudah, kalau mau dekat 30 tahun sudah. Oke, Mahkamah Anak Negeri ini juga dikenali sebagai Mahkamah Bumi Putera, yang mana ia berfungsi untuk mentadbir undang-undang adat yang terdapat di negeri Sabah dan Sarawak. Jadi ia juga diwujudkan untuk memastikan kebajikan kaum-kaum yang tinggal di luar bandar terpelihara dan adat resam mereka terjaga. Jadi kalau kita boleh faham sinilah, orang buat ini supaya tradisi kaum yang berada di Sabah ataupun berada di Sarawak, jadi dia macam supaya dia terjaga, walaupun kebanyakan orang tinggal di bandar, jadi dia punya tradisi makin kurang. Jadi oleh sebab ditubuhkan ini undang-undang, jadi mereka boleh kenal lah, ataupun mereka boleh jaga itu pada teresam dan kaum, supaya dia maintain, tidak mudah pupus bilang orang. Oke, seterusnya setakat ini yang saya tahu logo yaitu adalah ini dia logo. Selain daripada itu ialah objektif. Objektif dia ni maksud dia untuk mengekalkan nilai budaya dan sosial pribumi, untuk membantu mempromosikan keamanan, keharmonian, kesejahteraan sosial masyarakat. Jadi kita boleh faham sini dia untuk kekalkan nilai murni budaya, supaya itulah dapat kita promosi budaya kita kepada di luar negara, dan juga adalah itulah supaya tradisi kita aman begitu. Selain daripada itu, visi pula adalah dia punya maksud adalah menjadi sistem perundangan yang kompeten dan mempunyai kepercayaan terhadap pentadbiran dan penguasaan undang-undang dan adat anak. Jadi kita boleh faham di sini visi dia ni supaya mempunyai, kita percayalah terhadap pentadbiran. Jadi sekiranya orang ada masalah, jadi dia macam berurusan di mahkamah ni, Mahkamah Anak Negeri, jadi dia rasa percayalah, dia rasa puas hati bila mendapat hukuman yang setimpal begitu.
Selain daripada itu ialah misi. Jadi dia punya maksud di sini untuk mentadbir dan menegakkan undang-undang dan adat resam asli melalui penyelesaian perselisihan yang cekap dan berkesan. Jadi kalau bagi saya lah, fahaman saya, mentadbir menegakkan undang-undang ni adalah macam kita harus tegakkan undang-undang dan supaya kita dapat selesai masalah orang lain dengan cepat dan berkesan. Begitu dia punya maksud. Oke, selain daripada itu mestilah ada moto kan. Jadi dia punya moto di sini berkhidmat untuk negara dengan bersih, cekap dan amanah. Jadi kita harus perjuangkan diri kita kepada negara dengan yang bersih, kita harus cekap dan kita harus amanah lah. Kita harus mempunyai tanggung jawab kita terhadap jabatan Mahkamah Anak Negeri Tuaran ini. Selain itu dia punya slogan pula adalah bekerja untuk keadilan. Jadi saya sebagai contohlah, saya macam mau kasih selesai case apa-apalah masalah. Jadi saya harus adil. Saya tidak boleh macam pilih kasih. Maksudnya saya tidak pilih perempuan ni lebih hukuman dia lebih setimpal berbanding lelaki, hukuman dia lebih berat. Jadi kalau boleh saya harus adil. Kalau lelaki itu bersalah, dia tetap salah. Kalau perempuan itu tetap salah, dia memang salah. Jadi saya harus bagi hukuman yang setimpal. Itu saja. Oke, selain daripada itu, tema jabatan pula adalah jangan terjerumus ke dalam perangkap dada. Jadi ini dia punya tema lah. Jadi kita sebagai manusia jangan terjerumus kepada dada, sebab dada ni bahaya, merosakkan minda. Jadi itulah, gitu-gitu bilang. Oke, selain daripada itu, perkhidmatan yang disediakan di jabatan Mahkamah Anak Negeri. Jadi, yang pertama, tertakluk kepada bidang kuasa Mahkamah Anak Negeri Sabah, iaitu bidang kuasa Mahkamah Anak Negeri boleh dilihat dengan jelas dalam Seksyen 6(1) Enactment Mahkamah Anak Negeri 1992, seperti kes-kes yang timbul daripada penyelenggaraan undang-undang atau adat anak negeri yang kesemua pihak adalah merupakan anak negeri. Okey. Selain daripada itu, kes-kes yang melibatkan undang-undang atau adat anak negeri yang berkaitan dengan pertunangan, perkawinan, penceraian, pembatalan perkawinan atau pemisahan kehakiman, pengambilan anak angkat, tuntut waris dengan wasiat atau tidak berwasiat, tuntut waris tanah ni dia ada banyak lah. Kalau tuntut waris tanah, tuntut waris bagi yang saya pelajari di mahkamah inilah, tuntut waris kereta, tuntut waris tapak rumah, begitulah dia punya melibatkan undang-undang anak negeri ini. Itulah yang disediakan di sini. Oke, selain daripada itu kita boleh lihat carta organisasi jabatan. Tereng. Ya, itu adalah carta organisasi jabatan. Dia ada banyak ada KEN, ada WKEN. Jadi dibuat sekali itu adalah pentadbir. Selain daripada itu juga tugas dan tanggung jawab yang diberikan. Okey, yang pertama adalah mencari fail. Mencari fail ni senang saja. Kalau bagi pengalaman saya berada di Mahkamah Anak Negeri Tuaran lah, sepanjang saya latihan ini, mencari file, lepas tu dia bagi dia bagi nombor dan ada nama mendakwa lah. Jadi kita cari
di file itu, di cabinet tuh kita cari itu aja. Lepas sudah kita dapat tuh file, kita bagi kepada pentadbir, yaitu medium email lah. Jadi selain daripada itu membaca file cache. Jadi sebelum kita membuat jadwal 3, jadwal 4, jadwal 5 atau apa-apa kita harus baca dan baru kita buat lah. Jangan terus buat baru baca. Jadi nanti bila kita buat tuh file kita rasa macam bingung lah kalau macam tuh. Ada lebih bagus kita baca dulu file cache tuh. Oke, selain daripada itu mengeluarkan surat berbentuk jadwal 3. Oke, ini yang saya sebutkan tadi. Kita harus kasih keluar jadwal 3. Jadwal 3 ini ada 3, yaitu tuntut waris tanah, tuntut waris bank, tuntut waris kereta. Jadi ada lagi tepak rumah, cuma tepak rumah itu jarang lah dapat. Jadi kita harus mengeluarkan lah. Sebelum itu kita mengeluarkan, kita tanya dulu pihak pentadbir yang membimbing kita sebagai pembimbing saya sebagai praktikal. Selain daripada itu juga jadwal 4. Jadi dia macam jadwal 4 nih tinggal kita ada format dia sudah, jadi kita tinggal isi. Siap. Dan jadwal 5 macam biasa juga, isi, siap. Dan selain daripada itu juga mengeluarkan sijil kawin dan juga sijil perceraian. Ini pentinglah sebelum kita keluar sijil perkawinan dan cerai ini. Pembimbing yang pembimbing staf Mahkamah Anak Negeri Toran, dia akan bimbing saya macam mana keluar sijil perkawinan dan perceraian. Sebelum itu dia suruh saya baca dulu. Lepas sudah habis baca baru kita buatlah di komputer. Lepas sudah buat di komputer kita ikut format dia, baru kita print. Lepas sudah print kita antar kepada yang pembimbing saya tadi lah. Begitu. Oke, selain daripada itu tanggung jawab yang saya diberikan sepanjang industri latihan ini, yaitu yang keempat adalah menghantar file-file cache ke pejabat daerah untuk mendapatkan job dan pengesahan daripada pegawai daerah Tuaran, yaitu Tuan Sadan Hussain. Sebelum pergi ke sana, maksud saya diberi tugas beberapa file lah, kadang-kadang dalam 3 file. Dalam 3 file itu saya disuruh hantar ke sana untuk meminta tanda tangan dan job. Bila sudah sampai di sana dan tanda tangan sudah ditandatangan dan sudah dicop, dalam masa yang sama saya tunggulah. Jadi kalau sudah siap, saya antar balik tuh file balik ke mahkamah. Begitu. Itu jalan tugas dia. Selain daripada itu adalah kita memberi layanan yang sopan kepada pelawat di kaunter hadapan, yaitu kaunter pertanyaan. Jadi kalau contohlah saya ditugaskan di kaunter pertanyaan, itu bahagian hadapan mahkamah. Jadi kita harus memberi layanan yang sopan lah. Jadi selain daripada itu juga, kalau di kaunter pertanyaan ini dia sekiranya ada orang awam bertanya kepada kita tentang pengurusan pengesahan atau pendaftaran apa-apakah yang berkaitan dengan mahkamah ini, jadi saya akan ajarlah ataupun saya akan tunjuk di mana tempat untuk mendaftar ataupun meminta pengesahan. Saya akan tunjuk di mana biliknya. Jadi kadang-kadang orang awam nih dia baru pertama kali kan datang, jadi
dia punya pengetahuan tuh masih kurang, jadi saya boleh bantulah macam mana mengurus dia punya pengurusan dia yang pasal dokumen kau gitu, ataupun pasal case apa case lah. Oke, selain daripada itu, cadangan dan pendapat kepada pihak jabatan. Yang pertama adalah menambah komputer, menambahkan lebih kurang seorang lagi kerani pejabat, memperkuatkan lagi sistem keselamatan itu. Selain daripada itu pula, cadangan dan pendapat bagi kepada pelajar praktikal, yaitu saya sendirilah, menambah beberapa komputer, haruslah memasang CCTV di sekitar mahkamah. Pihak mahkamah haruslah sentiasa mengawasi hasil kerja pelajar praktikal. Maksudnya dia sentiasa memantau lah apa yang saya, macam contoh saya sebagai praktikal kan, mereka harus sentiasa mengawasi ataupun memantau begitu. Oke, selain daripada itu juga saya sebagai pelajar dari North Borneo University College, jadi saya harus menjaga nama baik college, menepati masa untuk pergi ke pejabat. Kita haruslah bersikap terbuka apabila diterima teguran daripada staf, walaupun ada beberapa kesilapan begitu. Oke, pengajaran yang saya perolehi sepanjang saya berada di latihan industri Mahkamah Anak Negeri Tuaran adalah saya dapat berpeluang merasai suasana bekerja yang sebenar walaupun tidak gaji. Oke. Berpeluang merasai pengalaman berada di ruang perbicaraan mahkamah. Saya dapat tengoklah apa yang dorang bercakap-cakap. Dapat melihat cara-cara bagaimana dokumen perbicaraan disediakan. Jadi saya dapat lihat dan saya boleh tahulah apa yang saya buat. Dapat mendisiplinkan diri, yaitu menepati masa bekerja yang telah ditetapkan dan berpakaian kemas dan sopan. Jadi itulah saya punya pengajaran, saya dapat kasih disiplin diri. Walaupun kadang-kadang saya itu ada lambat bangun begitu kan, tapi saya dapat kasih disiplin diri supaya saya bangun juga awal untuk datang ke mahkamah begitu. Selain daripada itu, pengetahuan yang saya perolehi adalah dapat mempelajari aspek berhubung dengan pendaftaran case, pengendalian case dan berbentuk permohonan yang berbeza. Selain daripada itu, dapat mempelajari mengenai cara berhujah di mahkamah. Terus dia tahu di mahkamah, oke, itu siap. Memperolehi serba sedikit pengetahuan mengenai bagaimana mengendalikan kes dijalankan di mahkamah. Jadi saya boleh tahu lah sedikit, walaupun tidak banyak, itu aja. Oke. Selain daripada itu, dapat mempelajari bagaimana membuatkan sijil cerai, sijil kawin, dan saya pandailah buat sijil kawin dan sijil cerai. Jadi itulah ilmu yang saya dapat sepanjang saya praktikal. Dan juga saya dapat belajar membuat jadwal 3, 4, 5 dan surat panggilan. Itulah, jadi saya dapat buat jadwal 3, walaupun mula-mula saya rasa macam apa nih ya, terus lama-lama jadi ilmu itu kan tertanam dalam minda saya gitu. Oke, kesimpulannya adalah sepanjang menjalani latihan industri, banyak pengetahuan dan pengalaman saya maupun manis atau pahit yang sangat berguna untuk saya perolehi. Selain daripada itu, dapat menyadarkan saya dalam meningkatkan diri bagi menghadapi kehidupan yang kian mencabar dan mempersiapkan diri saya untuk menghadapi alam pekerjaan yang sebenarnya. Maksudnya saya dapat kasih siap diri saya supaya bila saya sudah dapat kerja yang betul-betul kan, jadi saya dapat kasih siap sudah diri saya lah. Saya tidak sudah rasa macam yang begitu kaku-kaku gitu. Akhir sekali, walaupun saya masih wujud kelemahan, saya perlu baiki diri saya agar saya mendapatkan masa depan yang baik. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.